Nir malä kɛ nhiam, bia kä mal kä Nuer Online TV channel kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ breaking news rɛy wec kä Nasir. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ ni kɛ nhiam ɛn ɣöö tëëkɛ ko̱r mi lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Nasir. Gua̱a̱th mi ca lat ɛn ɣöö ci dec ni SSPDF i̱ cikɛ ɣa̱lä tin te rɛy wec i̱ ci kɛn kɛ yua̱t mac. Jɛ ruacɛ dan ɛn ca nöŋ kɔn kɛ mɛn dan kɛ run waŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ɛn tämɛ mi bia liŋ ɛ ta̱a̱ dan ɛn ci Riɛk Macɔt ɛ la̱a̱t kɛ jɛ rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi. Ban ruacɛ mɛ banɛ jɛ liŋ ca lat ɣöö cɛ tekɛ mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t, ci helicopter duŋ dec ni SSPDF cɛ na cɛ kɛ buk rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Nasir. Jɛn dan ɛ ba liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱r ɛn ɣöö bi nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Cu jɛ pär ɣöö jɛn ɣöö bi subscribe kiɛn bi notification bell bi jɛ tuany kɛ ɣöö bi lɛr ti bi kɛn cua mal a cuk kä jɛ. Nɛmɛ ɛ breaking news, ɛ jɛn dan ɛ go̱r bä nyuak ɛ yɛ kɛɛl, go̱r car piny gua̱a̱th ɛmɔ, kä go̱r ɛn ɣöö bi tin tuɔɔk bi kɛ ŋa̱c. Ko̱r in ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir, you know. Ko̱r in ci tuɔɔk ɛn walɛ rɛy wec kä Nasir, kä wec Ya̱r Adiw, wec Ya̱r Adiw ɛ jɛn wec dan ti dec ni tekɛ thi̱n. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in ca lat kɛ jɛ, you know. Kɛ ruac kɔn kɛ mi ca lat, go̱r kɔn ɔ banɛ mi dan lɛ rɔɔd ɔ gua̱th ɛn ban jɛ ŋa̱c, you know. Wec Ya̱r Adiw ɛ wec dan ti dec ni thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ gua̱a̱th mɛnɛ. Nɛmɛ cɛ mi ca lat ɔ jɛn gua̱a̱th dan tuɔɔk ko̱r thi̱n kä wec Ya̱r Adiw. Ko̱r ɛn ca tuɔɔk ni kɛ gua̱a̱th run waŋ ɛn dan, you know. Ca lat ɔ ci ŋuɛ̈ni Nuääri kiɛ jiec ɛn Bor. Cikɛ rom kɛ decni. You know, ci kɛn decni ci kɛn kɛ juɔc rɛy kal kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ, la ko̱r cɛ wen rɛy kal dan ti decni thi̱n. Lo ci ko̱r cɛ tuɔɔk rɛy kal ɛn gua̱a̱th ɛmɔni. Wa ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi cɛ tekɛ mec ti di̱t ti ca duec thi̱n, ci decni ci kɛn mec ti di̱t ci kɛn kɛ dua̱c nɛy ti kɔn tin la jiec ɛn Bor, ci ko̱r mɔ cɛ cu tuɔɔk ɛn wanɛ mɔ. Kɛ gua̱a̱th mi tɔt a wa ci decni rɛy nhial yɛn, cɛ rɔɔdɛ jiec, kä cɛ naath cɛ kɛ bök, you know, kun a lɛ bök kɛ kɔr kä mi ci ko̱r cɛ thuɔ̱k, lo ca lat ɔ ci ko̱r cɛ thuɔ̱k ci decni cikɛ riŋ rɛy kal dan tekɛ thi̱n, rɛy wec kä Nasir kä wec Ya̱r Adiw, you know. A wa kɛn bök kɛn gaat kɛ mɛn kɛ dɔŋ thilɛ ram päl kɛn rɛy wec, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ, duundɛ ɣöö ca lat ɔ ci naath cikɛ kɛn, duundɛ ɣöö ŋot a wëë kɛ mi bo̱kɛ. Ɛn ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk, cua lat duundɛ ɣöö cuɛ rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, duundɛ ɣöö cu kumɛ, cu rɛy nhial cu nyɔk mi jiɛc rɔɔdɛ. Rɛy nhial dan ɛn ŋäc kɔn ci kɔn bo̱k ni kɛ kɔr gua̱th cɛ cu ni pan kä jɛ, cɛ rɔɔdɛ nyɔk mi jiɛc rɔɔdɛ. Nɛmɛ mi kua expect ɛn ɣöö bɛ tuɔɔk kɛ ɣöö ɛn kumɛ Kiir Mayardit, ci kɛn Nuääri ci kɛn kɛ nhɔk, jɛn ŋäc ɛn ɣöö nɛy ti jiök ɛn ɣöö cua ben rɛy wec ta̱a̱ ɛ gua̱a̱r ti yɛ thi̱n kä ŋotdɛ wä kɛn kɛ mi bekɛn nyuɔth jɛ gua̱a̱r ɛn ɣöö ci kɛn diɛɛr kɛ tëk dan ɛn tuɔɔk. Nɛmɛ jɛn ko̱r dan ci tuɔɔk kam jiec ɛn Bor kɛnɛ jiec ɛn la SSPDF, you know. Ɛn Kiir Mayardit cɛ ko̱r cɛ jɛ ŋok ɛn ɣöö bi ko̱r bɛ wee wä nhiam cɛ jɛ ŋok ɛn puɔ̱nydɛ. Kɛ ruac in ci kɛn ɛ lat kɛn ɛn ɣöö kɛn go̱r kɛn ɣöö dee kɛn Nasir dee kɛn ɛ kɛp jɛn dan tekɛ thi̱n kɛ ɣöö mi ca Nasir ca ɛ kɛp dee kɛn ɛ ti kɔn ti la ɣa̱l dee kɛn kɛ juɔc raar. Ɛn dee kɛn ɛ kɛp tet kä ɣa̱li. Jɛn ɛm diɛn dan tekɛ thi̱n. Duundɛ ɣöö ɣa̱li ɛ kɛn ci nɛy bi jiɛn rɛy wec kä Nasir, jiök ɛn Kiir Mayardit. Ɛn ɣöö kɛ ɣöö Kiir Mayardit mi go̱r ni Nasir la thuɔ̱k bɛ yi̱ kɛp kɛ ko̱r kɛn ɛ kiɛ bɛ jɛ yi̱ kɛp kɛ buɔ̱m. Jɛn na dan lɛ rɔɔdɛ. You know. Kɛ ruac in dɔ̱diɛn, rɛy ko̱r ɛmɛ mi ci tuɔɔk, ruac ɛmɛ mi go̱o̱r liɛŋ bɔni ca lat ɛnɛnɛ. Kɛ ruac dan ca lat ɣöö dec SPLM-IO wa kɛn ɛ wä ko̱r kiɛ kɛn rɔɔdɛ mat thi̱n rɛy rik mi dan lɛ rɔɔdɛ. SPLM-IO jɛn cɛ rɔɔdɛ ɣer ce̱tkɛ mëë ci kɛn lat ni kɛ kɔr ni pan kä jɛ mëë ci kɛn ni la kua̱r kä Ulaŋ kɛn kua̱r kä Nasir ci kɛn kɛ jakä ɣöö dee kɛn SSPDF dee jɛ dee kɛn wä nöŋ rɛy wec kä Nasir, you know. Wa cikɛ rɔ̱diɛn ɣer thi̱n ci kɛn kɛn wä thi̱n rɛy ko̱r mɔ kɛ duɔ̱p dan ca lat. Nɛmɛ based on mɛ dan ca lat ɛ jɛn go̱o̱r la̱r yɛmɛni. Kä min tëëk mi rɔ̱diɛn mi cɔɔr ɛ la̱r mi kɛn i̱ ci rɔ mat thi̱n. Kanɛ kɔn ŋa̱c ban mɛn ca lat ɛ kɛn ca lat ɛ kɛn kɛ wä ko̱r kɛn SPLM-IO kɛn kɛn ɣa̱li kɛn kɛn kɔɔr. You know, ko̱r mɔ tëë kam ɣa̱li kɛn i̱ tin kɔn ti la dec SSPDF. Lat kɛ jɛn ɣöö ɛn ko̱r, ɛn rɛy ko̱r mɔ cɛ SPLM-IO cɛ rɔɔdɛ nan thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ kɛ ɣöö kɛn i̱ ci kɛn mal ci kɛn bi yar kä nɛy ti kɔn la kumɛ. Go̱r kɛn ɣöö näk kɛn ɣa̱li kɛ ɣöö jɛn ɛmɛ dan tekɛ thi̱n kä näk kɛn kɛ kɛ ɣöö tëë SPLM-IO tëë rɛy wec kä Nasir ɛn wi̱nɛ mi. Ɛnɔnɔ. Wa kɛn kɛ rɔ̱diɛn liŋ kɛ ɣa̱li kɛn SPLM-IO kiɛ kɛ jiec in Bor. Ko̱r ɛmɛ jɛn ko̱r dan ci tuɔɔk rɛy wec in wi̱nɛ mi, ci mi nɛn yɛn mɔ gua̱a̱th ɛmɛ. A jɛn gua̱a̱th dan in tuɔɔk ko̱r thi̱n. A nyɔk mɛn ca lat bɔ, kɛn i̱ ti kɔn ti la jiec in Bor, kɛn i̱ ci kɛn ji̱ buɔ̱n cakɛ naŋ rɛy duel wal, duel wal ti kɛ Nasir. Cakɛ naŋ thi̱n ko dee kɔ moc kɛ wal kɛ ta̱a̱ dan ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ɛnɔ di yɛn ɛn ram kap kɛ jɛ, ko̱r mɔ mi cɔɔd la̱a̱t. Kua̱c kɛ mɛn da̱a̱n ɛn ci rɔɔdɛ la̱t la ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ kɛ ji̱ buɔ̱n da̱ŋ di kiɛ mi tëë ram mi ci yiëëdɛ tɛth ni ɛn thi̱n rɛy ko̱r mɔ ŋot ɛ ka̱n lat bɛt. Ɛ jɛn ɣöö ci ko̱r cɛ di̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ ci ko̱r cɛ wee wä nhiam ɛn ko̱r mɔ. Helicopter dan ci bo̱k wa bo̱k ɛ rɛn dämli rɛy wec ko la nɛy ti ŋuan te ti gua̱a̱k kɛ la ka bo̱kɛ duundɛ ɣöö wa ŋotdɛ. Thil mi la riɛk kɛn ti kɔn tin ten wi̱nɛ mi. Jiɛc jet bo̱r ci kɛn ŋuɔk already kɛn ci nɛ go̱r nɔ ba SSPDF ba jɛ nuŋ rɛy wec kä Nasir. Ɛnɔ ɛ kɛn ci nɛ go̱r ɛn tɛmɛn ko̱r tuɔɔgäni. Cɛ lɛ tet kä jiɛc jɛn bo̱r tëë tet kä Kiir Mayardit. Ko ci ɣa̱l yɛ jiök ɛn ɣöö ci nɛ jiɛc jɛn bo̱r ɛ kɛn ci nɛ yɛ go̱r cua bä rɛy wec kä Nasir. Nɔmɔ ɛ mi jɔɔc ɛlɔ̱ŋ ko ruac yɛ ci kɛn lan kɛ nhiam ɛ jɛn ŋot kɛ thi̱n ɔni. Ɛnɔ nɛmɛ ɛ jɛn daanɔ lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ ɛn ɣöö ci jiɛc jɛn bo̱r cɛ dec ni cɛ kɛ jɔɔc raar rɛy wec kä Nasir kɛ duɔ̱ɔ̱p daanɔ ca lat kä jɛ. Ɛnɔ cɛ kɛ jɔɔc ni kä gɛɛrdiɛn kiɛ dɔ̱ŋ cikɛ wä raar kä gɛɛrdiɛn duundɛ mɛn ca lat ca lan jɛ ɣöö ci ko̱r ɛmɔ cɛ dee thi̱n. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɛ jɛn tekɛ kulɛ tekɛ tuɔl ɛ tɔ̱nɛ mɛn. Nɛmɛ mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ rɛy wec kä Nasir kɛ ta̱a̱ daanɔ ci ko̱r mi cɔl la̱t kɛ jɛ. La Kiir Mayardit go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee tekɛ ruac mi dee kɛn lat la international community kiɛ ji̱ UN ci kɛn lo̱k mi daan lɛ rɔɔdɛ ci kɛn condemn ni kɛ cieŋ ɛ daan ɛ wee naŋ kɛ dec ni kɛ jɛ. Ala Agwelek Force dec ni Johnson Olony la dec ni Tɛɛt. Ɛ kɛn yɛn ji̱ SSPDF cua wä rɛy wec kä Nasir ko ɛn Greater Upper Nile State mi ca lat ɣöö cua wä a naŋ ni unified force nɔmɔ dee yɛn ɛ luɔ̱th. Ɛ duundɛ ɣöö ɛ nɛy tin kɔn tin guɔ̱r Kiir Mayardit kɛn ca gɛ disrespect ɛ kɛn ca mi lat kɛn ca jɛ lo̱k kiɛ ca ŋuɔ̱t kiɛn ca gɛ to̱l. Jɛn kulɛ tekɛ ko̱r guiɛn ɛmɛn tämɛn ɣöö ca jɛ luäŋ ɛmɛ kap jɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö wäni kɛn kɛ mi bekɛ. Ci jiɛc jɛn bo̱r ci kɛn cu guic ɛn ɣöö thilɛ nɛ choice duundɛ ɣöö bi nɛy rɔ̱da gaŋ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p daanɔ nɛn yɛn ko̱r ɛmɛ lɛ̱̈ɛ̱dɛ rɔɔdɛ jɛn tämɛ. Ka̱n ruacni kɔ̱kiɛn ŋot ɛ ka̱n kɛn ni liŋ tin kɔn lat kɛ rot in duundɛ ɣöö no̱o̱ŋ ni yɛ mi naan ɛn cɛ nɛn kä social media kɛ duɔ̱ɔ̱p daanɔ ci kɛn ɛ gɔ̱r kɛ jɛ. Ɛn ɣöö ci ko̱r cɛ tuɔɔk ni gua̱a̱ndan kɛ run waŋ kä cɛ yiëëth mɛn dɔ̱diɛn a ta̱a̱ daanɔ ca nɛy tin ji̱ buɔ̱n ca naŋ duël wal kɛ jɛ kä Nasir. Duɔ̱ɔ̱p ruacɛ daanɔ ca lat ɛ kɛn ni kɔn ci buɔt ciɛ jek ko kɛn dee ni use kɛn ni mec ti di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ nyɔk ci rɛy nhial cɛ lɛni bo̱k bä ɛn ɛmɔni bäni ɛ kɛl mi jak naath ko dɔ̱ŋ dee naath dee kɛ naŋ duël wal. Rɛy nhial ɛmɛ ŋäc kɔn ɛ gɔaa rɛy nhial kɔn te kä Greater Upper Nile State yuɔth kɛ kɛ ko ba dee nɛy ti kɔn la ɣa̱li ba kɛ näk cɛ mi nɛn yɛn ɛmɛn tämɛ. Ɛ ŋot ɛn ko̱r kɛn ɛn ɛ thuɔ̱k. Jɛn lat kɔn nɔ ko̱r mi wee tuɔɔk cɛ thuɔ̱k ɛn thil mi cɔal i̱ mal rɛy wec kä South Sudan. Ko nɛy ti ti ala Kiir Mayardit nɛmɛ tactic mi lätdɛ ni jɛ. Thilɛ kuäär mi dɔ̱ŋ dee nɛ kɛ jakä ɣöö bi na wee wä nhiam mi cakɛ jiök ɛn ɣöö ca yɛ go̱r. Ala buɔ̱m tëëkä ala gaŋ kɛn ni na. Ca dee gaŋ ni kɛ. Kä yikɛ na dee kɛp kɛ buɔ̱m bäni. Ɛ nyɔk thilɛ mi wä kɛn ɛ go̱r kä Nasir kɛ ɣöö thilɛ kuän ya̱ thi̱n. Mi dɔ̱ŋ dee kulɛ wä pin kɛ. Ɛ barak ni jɛn. Which mean that ɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö bi kɛn Nuäär bi kɛn kɛ wipe out. Kɛ ɣöö bi kɛn Nuäär bi kɛn kɛ näk ce̱t mëëdan cakɛ näk kɛ ruɔ̱n 2013. Ɛŋu mi dɔ̱diɛn mi dee ti thi̱n ɔ? Mi cakɛ jiök ɛn ɣöö ci nɛ yɛ go̱r, ciɛ ci kɛn liŋ ni kɛ kɛɛl. Kɛn gaat Nuäär kɔ̱kiɛn ɛ kɔn tëë guic kɛ jɛn ɣöö ci ko̱r cɛ bi ɣöö nhiam, ɛ jɛn nɛn yɛn ɛmɛn tämɛ ɛn ɣöö li̱w na. Ɛnɔ, kɛn ɛmɔ tëë tetkädun ko̱mi cia jɛ ka̱p cuɔ̱ŋni kɛ gua̱a̱th jɛ dan ko̱riɛn kɛ lua̱ŋ, ɛn tämɛ cäŋ ɛ riɛm cɛ dee lo̱ny. Thilɛ ti̱i̱ ti dee däk kä thilɛ wec mi dee däk ɛn tämɛ. Thilɛ ni dee naŋ duel wal bä mi cia jɛ kɛp ni kɛ nhiam. But kolɛ la lɛr cirɛ kɛ ŋar, kä jɛn ɔ bi na ɔ li̱w run. Cua ɣa̱l cua kɛ bɛl i̱ tëëkɛ ko̱r mi ci kɛn ɛ tok. Kɛ yɛn pa̱nykun in kɔn a politician yɛn in kɔn tin yar kɛ Nasir ɛ tämɛ kɛn ɛ Ulaŋ. Kä yɛn in kɔn in jak ko̱r kɔ bɛ lät bɛ rɔɔdɛ la̱a̱t. Ko̱m yɛn in kɔn te kɛɛl kɛ Kiir Mayardit mi cia i̱ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ thia̱k dee cu thia̱k dee yɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ci Nuäär i̱ kɛn ɛ lo̱k. But guic yɛn Nuäär lo̱th kɛn i̱ ti thil lua̱ŋ ti ci ruac dee ci kɛn dee ci kɛn ca ruacdiɛn ca dee luɔ̱th kiɛ ŋäth yɛn ɛmɛc. Nɛmɛ cɛ bi ɛn wɛl kiɛ cɛ bi thuɔ̱k kɛ gɔaa kɛ ta̱a̱dan cia nɛn kɛ jɛ mɛ. Bɛ däk ni rɛy wec kä South Sudan. Ɛnɔ, kɛ ta̱a̱dan cia nɛn. Nɛmɛ jɛn tuk däk kä South Sudan nɛmɛ cia nɛn ni piny Kiir Mayardit. Aŋot ɛ kɛn kueny gui̱ni kɛn ni ben. Lat kɔn ni reality mi lɛ rɔɔdɛ ɛn ɣöö ci Kiir Mayardit cɛ ta̱a̱dan ɛn dee mal wekɛ jɛ cɛ lo̱k. Nɛmɛni ɛ jɛn ɛ da̱a̱n ɛ go̱o̱dɛ nyuak yɛ kɛɛl ɛn ɣöö ci ko̱r ɛmɛ cɛ ɣɔt ɛ la̱a̱t. Thilɛ ruac mi ca ni liŋ SPLM-IO kɛ ta̱a̱dan ɛn ca ɣa̱l ca kɛ bo̱k kɛ jɛ. Ni kɛ cieŋ in nhiam cu mɛn tämɛ kɛn kɛn kɔn däm cu mëë da̱a̱n ca na bo̱k kä dɔmɛ bo̱k kɛ ɣa̱l cäŋ ɛ ɣöö dee kɛ lar mɛn cia lat yɛn kumɛ. I̱ mi jiäk cu kɛn ja̱ŋ ni na te wa SSPDF wa kɛ nööŋ rɛy wec kä Nasir. Ɛŋu mi cakɛ lo̱c jɔk, ŋu mi ci kɛn jɔw na ti kɛn liŋ ɛ jɛ. Nɛmɛ jɛn an a go̱o̱dɛ nyuak yɛ kɛɛl ŋot ko̱r wek kɛ wä nhiam kɛ ta̱a̱dan ca lat kɛ jɛ, ɛn ni mi dɔ̱ŋ ci mal cɛ lɛ ni ben, kɔ mi ci ɣa̱li, ci kɛn jɔwändan, ala jɔw lat kɛn mi ca jɔwdiɛn ca liŋ diɛw jɛ jɛn bi mal ben jɛ. Mi kɛn jɔwdiɛn liŋ, thil mi cɔal i̱ mal. Jɛn an a go̱o̱r bä ilɛ update mi tëë mi cɔal ilat, ɛn bye bye.